Watèe nyan kab ngon mak, bak mak, rata-rata tanyoe nyoe meunyoe teukeudi keuneuk meukawen, oh bak mak tameungadu, bak ayah ujoe keu meungadu. Ujoe keu. Yah lôn keuneuk meukawen yah, peue kakheun? Nyang keumeunan tu, meunyoe bak mak tanyoe, "Mak, lôn keuneuk meukawen, mak. Ka trok umu lôn keuneuk meukawen." Paléng mak tanyoe pertanyaan nyan peue tanyoe? Pertanyaan mak tanyoe, "Ka na péng kah?" Tinggai peugah, "Na, mak." Selesai urusan. Urusan yah tanyoe cit urusan mak tanyoe. Sebab yah tanyoe maté gutèe ngon mak tanyoe. Gadôh ah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Sikrek narit mak tanyoe. Meuthon teuingat yah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang nombor dua, ka lakèe meukawen, na ipeugah bak lôn péng ka na meukawen ju, ah, ubit meukawen. Tanyoe nyan tuha dak meukawen. Kamoe idong meukawen ulôn. Teungoh item meukawen, meukawen nyoe. Yah tanyoe meunyoe ka keunoe haba nyan pandai lé. Seungap. Maka yue aneuk nyoe kan biasa manja ngon mak. Sebab pakon ayah geudeungoe narit mak, mak item deungoe narit aneuk. Pakon mak nyoe item deungoe narit aneuk? Hék that mak tanyoe bak geupeurayeuk tanyoe deh. Hék that. Darah ilée geupeulahé tanyoe. Ie mata tijôh watèe tanyoe sakét. Maka gaséh sayang aneuk nyoe, gaséh sayang mak ngon ayah nyoe beda bak aneuk. Nyang lé lôn peugah beuklam. Mak ayah sayang bak ai mak. Ayah nyoe leubeh sayang bak mak daripada bak aneuk. Mau ataupun tidak, akui ataupun tidak, terpaksa ataupun tidak. Nyoe keuh nyoe kenyataan tanyoe agam. Tanyoe leubeh sayang keu mak ai daripada keu aneuk. Meunyoe inong tanyoe leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Ka bagi tanyoe, Pak. Meunyoe item piléh lé inong tanyoe, kan, nyoe tanyoe, "Ikah meunyoe meunurot kah?" Meunyoe item jaweueb, "Toh gét meuninggai lôn ngon meuninggai aneuk." Meunyoe item jeuet jaweueb watèe nyan, ijaweueb ah. Meunyoe item jaweueb, "Ilôn meunyoe bak lôn leubeh gét beurangkat tanyoe ilée." Tapi meunyoe tanyoe akan beuna na. Inong tanyoe melahirkan di rumoh sakét, keunong operasi. Kiban keadaan, ureueng peugah, 4 malam kan. Lôn pakai jeuet, jeuet seulamat mak inong ka tu. Mak. Inyoe keuh beda tanyoe ayah, ho. Maka mak oh sering mengadu kepada anak. Peugah bak aneuk, peugah bak ayah. Ya, ayah, nyoe lakèe meukawen. Jeuet, jeuet. Deal, deal. Ka meukawen. Tanyong lé mak bak aneuk muda nyoe bunoe. Neuk, sudah adakah perempuan yang ingin kau jadikan sebagai istrimu, Nak? Ka na, Mak. Soe? Aneuk si pulan, Mak. Mak jak kalon ju kalon oh jeuet nyan. Rasa-rasa jih meunyoe meunurot até lôn, Mak, cocok dia itu menjadi istriku dan baik untuk menjadi ibu daripada anak-anakku nanti. Lagèe meusapat wali-wali watèe nyan, duek niniek mamak beurangkat lamaran, akhirnya ibu bapak sampai ke sana, ngon izin Allah, lamaran laki-laki ini diterima dengan baik oleh wali blah awak inong. Meukawen. Meukawen tanyoe, kon daerah tanyoe atau daerah gob umpama, jatah tinggai di rumoh, jatah tinggai kon di rumoh tuan. Sibuleuen lheueh meukawen, tinggai di rumoh tuan, akhirnya ketika itu, ayah agam nyoe ureueng kaya, sigohlom meukawen cit ka lheueh geupeugöt rumoh untuk aneuk muda. Untuk ureueng inong, diundanglah ketika itu anak dan menantunya ini. Nah, na lôn ayah, malam singoh kapuwoe inong-inong kah sigoe rumoh, yah keu meumarit ngon mak kah ngon awak kah. Gét, dueklah. Mak, ayah, duek, aneuk, meulinteng. Peugah lé ayah watèe nyan. Nak, nyoe hana beda awak nyoe dua. Nyoe dak jeuet, nyoe haba nyoe beusaban bak tanyoe kakak. Meulinteng ngon aneuk tanyoe bèk tapeubeda, agar tanyoe han dipeubeda lé meulinteng tanyoe. Pakon meulinteng peubeda tuan ngon mak, karena mak tuan biasa membedakan anak dan menantunya. Ujoe niet ngon até tanyoe han kupeubeda. Nyoe. Nyoe han mak peubeda kah ngon aneuk ayah, kah aneuk ayah, kah aneuk ayah. Linto aneuk ayah, dara barô pih aneuk ayah. Jadi, nyoe keuneuk yah peugah bak kah, kah dara barô peureulèe kah ingat. Nyoe teuk bèk salah paham kah, bèk salah muphom kah. Bahwa nyoe tujuan ayah kon makna jih aneuk ayah tinggai di rumoh ayah gata nyan han jeuet leubeh kureueng kah. Nyoe jinoe malam nyoe keuneuk yah peugah bak awak nyoe, rumoh untuk awak nyoe ka lheueh yah peugèt saboh. Ka siap, tinggai-tinggai. Dan rumoh nyoe yah jok kon untuk linto, kon untuk dara barô, tapi ateueh nan awak nyoe dua. Kon ateueh nan dara barô, kon ateueh nan linto. Untuk nan awak nyoe dua. Cuba kapeugah bak ayah kah eunteuk, Cuba kapeugah bak tuan kah meutuah, supaya minah gata bak teumpat rumoh nyang ka lheueh yah peugét. Kon makna jih awak kah hana leubeh kureueng ngon ayah tuan awak kah kon. Nyoe gata dara barô hana leubeh kureueng ngon ayah gata kon meunan. Tujuan lôn yue minah awak nyoe untuk lôn didik awak nyoe supaya menjadi keluarga mandiri di masa yang akan datang. Sabab pakon? Udeb nyoe bèk sabé toh nyoe. Huh, sigoe go. Bèk toh sibak, toh sibak, toh sibak, toh péng, toh péng. Huh. Jinoe awak nyoe mantong dua, mantong ubit. Soe teupeue geujok raseuki jeuet lé. Soe teupeue kadang na aneuk singoh peuet, bèk sampai pimpes mantong meungadu bak mak ngon ayah. Meunyoe mantong na ayah meutuah hana masalah. Lôn takot singoh lheueh hana lé lôn, hana lé mak gata, hana lé ayah gata, ho tameulakèe. Maka sigohlom masa nyoe trok bak awak nyoe, berusahalah untuk supaya bisa hidup mandiri. Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen lé, tanamkan ini dalam batin kalian supaya kalian bisa mandiri. Jeuet lagèe nyan? Jeuet. Nyoe kunci, nyoe surat, pulang. Pulang, woe keudeh, malam singoh duek teuma awak nyan. Ngon tuan, ngon ayah inong, ngon mak inong. Nyoe lagèe nyoe mak kon peugah dara barô, dara barô ju marit. Nyoe, nyoe ka marit kah di, babah hana beurani marit ngon ayah ada. Bang, bang kalon tu muka ayah mana beurani bang kalon muka ayah ada. Raya panyang ya tuan. Kita nyoe kadang-kadang nyoe tuan nyoe raya panyang pikiran. Pikiran ya. Dan nyoe serba salah cit oh. Takeuneuk trôn dari rumoh tuan, sang-sang hanjeuet leubeh kureueng. Inoe keuh kadang-kadang buah simalakama. Ulôn kadang inong tanyoe aneuk sidroe, atau cit nyan sineuk hana lé nyang laén, takeuneuk trôn hana mangat. Tatrôn. Ye, meukarat nyoe. Inoe keuh kadang-kadang nyoe batin nyoe dimeu'en. Peulom adik-adik tanyoe na, kadang-kadang bang-bang inong tanyoe na. Sigoe-goe kadang diisipak di pingan dek bang, dek bang inong tanyoe, kamoe pikiran nyoe lam kamé. Itanyoe kadang-kadang buet tanyoe jak keumawi, buet tanyoe jak duek inoe jak duek ideh, sigoe-goe enteuk ikalon lé bang awak inong tinju babah, tanyoe nyang jeuet kamoe pikiran. Tatrôn han jeuet leubeh kureueng, han tatrôn tinju. Meupikiran ha, nyoe meupikiran. Cit ka lagèe nyan jih. Makanya adik-adik lôn tuan nyang meukawen deh, nyang kira-kira hana ibi trôn lé tuan nyoe bèk gara trôn. Dan nyoe adik-adik lôn tuan beuingat deh, apabila kalian nanti ingin meninggalkan rumah mertua kalian, usahakan dalam keadaan turun dengan cara baik-baik. Bèk teungoh beungèh. Malèe deungoe singoh. Nyoe mat beugiet nyoe. Tanyoe umpamai mupake ngon adék ipar tanyoe. Nyoe mat beugiet deh. Mupake ngon adék ipar tanyoe. Nyan bèk bungkôh dapeuh laju. Sabai lé. 3 buleuen, 4 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen lheueh nyan. Kagèt tanyoe lagèe biasa. Baru lakèe idin. Pakon? Supaya watèe tanyoe teungoh meukarat, mantong tateujeuet woe u rumoh tuan tanyoe. Nyan ujong i, sabab tanyoe peureulèe keu tuan tanyoe, bèk jiôh lôn peugah, tasiwa rumoh bak keudè, tasiwa rumoh bak keudè, lahé aneuk. Soe keumiet-keumiet aneuk ha? Ubit na. Nyang tukang tumbok tu. Peureulèe nyoe keu tuan tanyoe. Maka di ketika kalian nanti ingin meninggalkan rumah tuan kalian, dak jeuet dalam watèe nyang kira-kira kon watèe beungèh. Teungoh beungèh, beutôi geutuk dada, "Ya Allah, nyoe kupiké cit jinoe." Ka saba, ka saba, ka saba, ka saba. Dong juga kacak, saba kah, saba kah. Bak tanyoe takheun, ka saba, saba kah. Sebab kadang-kadang tanyoe patéh lagèe kheun tanyoe. Tanyoe kheun keu tanyoe, tanyoe nasihat tanyoe, nyang tayang tanyoe, nyang keu tanyoe, nyang teungoh nyang keu tanyoe. Makanya, saba kah, saba kah, saba kah. Beutôi. Watèe gèt-gèt baru trôn. Sebab saboh masa di ketika tanyoe meukarat mantong bisa tawoe u rumoh tuan tanyoe. Nyan ingat beugèt dik. Dan nyang keudua, nyang ingat dia, nyang ban-ban meukawen. Seubeungèh apapun tanyoe bak inong tanyoe meunyoe malam, bèk teubiet dari rumoh tuan tanyoe. Nyang baru-baru. Ingat. Sebab pakon? Meunyoe ka tapeumulai teubiet simalam dek, uroe-uroe laén singoh bawaan jih teubiet-teubiet cit tawoe u rumoh mak tanyoe. Di ketika tateubiet dari rumoh tuan tanyoe, tawoe rumoh mak tuan, rumoh mak tanyoe, itu sama artinya kita telah membuka aib kita sendiri. Beutôi. Hana ibi éh di teumpat éh, nunggu éh yuk. Jikon na kadang-kadang tu, inong tanyoe kadang-kadang bron geutanyoe. Ya sina mati-mati lagèe nyan na. Bèk éh nyoe. Apa cit ku éh? Éh, éh, pokok bèk nyoe. Kau nak kabi nyoe, hangko ku éh baru, éh baru ke bèk. Hamba jih kué dalam hari. Nyang seunang até kah pak kué. Rela ataupun terpaksa abang, nyang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, nyang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya seulamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirah adanya. Jadi alam barzakhnya, ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, meunyoe ka kutamong, peubuet lé inoe lom. Kon man lagèe nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe, ibu bapak, bèk nyoe ulang-ulang tong, lôn ulang-ulang kaji mantong biu. Bèk teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyèt nyan. Teumpat tanom manyèt itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyèt nyan berarti itu alam barzakh, urat drien di alam barzakh jih. Urat bau lam alam barzakh jih. Alam barzakh itu, ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi, bèk teubayang tanyoe kadang na sebagian lagèe nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na sebahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe, kakak ibu, kadang teuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, kon lagèe nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih keu nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bèk peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni jih, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagèe nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe, awak hana seumayang. Kan lagèe nyan. Jadi kiban cit damai, udép jih lagèe nyan jih. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak trép biu. Kek jih ki nyang na nyoe. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watèe nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Ka meunan jih, tubuh ikut merasakan. Sama lagèe ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimueng. Meulumpoe ilét lé rimueng nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimueng toe aju-aju. Nyan watèe teungoh lagèe nyan, nyang ditilét lé rimueng nyang lumpoe watèe nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watèe teumpat éh teurasa hék peue han? Teurasa ulu halah lé. Lagèe nyan cit. Gét nyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpoe ilét lé rimueng, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem, 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balek, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagèe nyan. 2016 dulu, Pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016, seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah, 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Pada bak watée nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu, muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue peubuet jih keu lagée nyoe teuancô?" Watée nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bék awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga dah. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nyan jih. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watée geuazeueb na pat bantu. Ha, sama lagée lam lumpoe. Ai nyan tapulai kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku, ilôn na macik lôn, nanti lôn lakée bantuan macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagée lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimueng. Lakoe nyoe bisa bantu dia. Ha. Talakée-lakée tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, itu gogo. Nyang mangat keu yue tumpah éh dah putroe jih. Lagée nyoe pih deh, lagée nyan tu gambarannya. Makanya lagée nyoe, nyang peucaya-peucaya ju, nyang hana-hana ju. Nyang tiram-tiram ju, nyang hana-hana ju. Lagée nyan jih. Dan tiram nyan kon tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Watée tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barrallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagée nyan? Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seulaweuet pih hana gét paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bék lé jak. Cit hana reuncana. Hana jih. Itu kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe ibu bapak geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubandeng amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilée, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilée na nyang 500 thon ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lé lap 15. Lé lap 15, wéh weueh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thon. Nyoe 5 thon bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh 'oh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe nyan. Untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoe peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bèk jiôh lôn peugah di, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudeh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih tapeuleupi meusén moto biu. Nyan beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na piôh-piôh. Nyan. Kot masin inan karéng, inan jengkol taculok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peutik pih hana kureueng. Nyan keuh nyan buet. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyan keuh puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe nyoe kakak, ibu, bèk nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém blang? Hana, ya? Alhamdulillah. Na. Nyoe musém blang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé ie. Malam jak intat. Peungalaman teungku, awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumula, lheueh seumeukoh, lheueh jéh, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagèe tatarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na ie. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik, tuan bandum, abang, ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adik ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka. Pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watèe nyan hana meubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Iya meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nyan troe. Hana tateupeue. Kalau kamoe agam meukarat meubuka. Eh kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, ulaili dari rumoh, dong bak dapu, dong bak dapu, u rumoh, takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bèk ureueng laén, aneuk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk jieb ie ka dah. Eh kan? Meukarat tanyoe meubuka. Apalagi nyang piep ruko. Piep ruko. Tanyoe kan hak ék tateun lam puasa kon ruko. Tapi ruko itu biasa. Taot iro idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka bah, tak lain karena terasa di batin kita. Bèk beu, oh, teuplah tujoh, beu jalan tanyoe, lhèe ribèe thon, Bali nyang tajak. Meutumet ongkeu. Ayo lah. Maka ingat singoh, hanyoe lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peulé raba-raba ngon gaki. Hana peulé tanyong bak lôn makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana paih tanyong lé ya. Tanyong lôn makcik, makcik deuh jeumatan peue hana makcik? Hana pi. Mat jagoe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah pun warga. Hana peue raba-raba lé. 3000 tahun. Namun ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, itu. Orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu siratal mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tak tanpa ada unsur paksaan. Kon karena lôn kicik, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintée, kon karena malée bak mertua, kon karena malée bak meulintée. Nyoe biasa tanyoe, bah. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bék hana mangat, tanyoe puasa sigoe. Kadang enteuk bang teungku teuma meulintée tanyoe, tanyoe nangka jih hantom tapuasa, nyoe bék hana mangat, teungku enteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah kulôn puasa, bék hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh teuk. Na cerita dong malam nyoe lam puasa, oh, pandai dah. Tu peuteungeut-teungeut dong. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang, adik, kakak, ibu, tanyoe geupeugumpôi lé Allah Taala lagée nyoe. Tapi ramé lom. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén, ramé tanyoe lagée nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakée tanyoe teungoh bék keu meugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Kon ka geupeugumpôi lagée nyan. Gumpôi. Watée nyan keuh keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh ilée. Tunggu dulu." "Gét, ya Allah." Baru geuhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak, abang, adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Geuhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak keunoe. Tapi cit ka dipeureulée tamong peugah. Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagée keunong tu ping. Pajak maté. Plat cit dah mungkin ureueng ka hana lé. Eh kan? SIM cit ka hana. Kemudian STNK tan. Paih peudong lé awak nyan. Peudingat nyoe, na tinyak leuh. Ha. Pat tamita 100 rubée kan. Pat tamita. Kon nyan diingat nyoe. Cit ka tateupeue tanyoe salah. Nyan singoh lagée nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watée nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Latih cit ka na nyang na paling. Seulamat cit ka na, jak ju lé. Lagée hôi BLT. Meunyoe hôi BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hôi beutamong nuraka, maka santiang dak buet. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang inong jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na kamoe, ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal bak tanyoe. Malaikat cit ka geuliga mendak tanyoe. Gingeun dak malaikat tanyoe. Mak. Dan tacok catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. "Wahai hamba lôn," kheun lé Allah Taala, "na lôn, ya Allah." Ah, cuba kalon lé amal gata. Takalon, apa takalon mirah mandum. Boh pisang wak gob na 18 boh mu lama ui nyoe ho goi tuli. Suluk gob bak ngon tigit nyan lôn cit tukang pu, ya Allah. Geurek nyan nyoe ho na cit bak becak tipula di nyoe ho cit goi tuli. Ya Allah. Teuma nung tu dia. Geukheun lé Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba lôn? Ka lheueh, ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe deh. Alang nyoe tabaca. Boh pisang gob inan rumpo pisang jih likot nyoe. Kon dua gob keunoe teunak nyoe. Allah, ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn teujeuet baca, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan. Di donya nyan hana malée kah? Nyoe malée kah nyoe? Takheun tajak malaikat di donya nyan malée cit maka lôn cok pisang watée meugreb nyan. Na lé rumpo lampu. Baca keu lé malaikat. Malée lôn, ya Allah. Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peduli lé malaikat watée nyan. Teumpat mengadu nyoe Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Malée lôn, ya Allah. Nyan mantong takheun. Watée nyan geukheun lé Allah Taala watée nyan peue? Wahai hamba lôn, ya abdi, wahai hamba lôn, Cit takalon sigoe dalam catatan amal gata, peue na nyang peunoh tapeubuet. Tapeuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tatarik, tatarik. Lagèe bon ni, lagèe bon. Tarik, ju hana mirah, di lam, hana malam. Akhé ka trép-trép tatarik, deuh keuh inan na ponten 10 nyang warna hijau. Puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo, sudah. Oh, kheun Allah Taala tanya. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh tapuasa meutuah, nyang laén baca até, nyang nyan tom baca beuteuga. Apa lapang nak tanya? Mulai tabaca até. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka habéh amal lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim. Tamong ke dalam surga kesejahteraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Teutangah watèe, watèe geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watèe nyan. Ya Allah, na cocok rasa lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di kuta saih nyang kulueng-lueng nyang keuji. Usan tiang akai. Ata gob pantang meudiyeu. Inong gob pantang meudiyeu. Nyang keuji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, lôn peuampôn desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena ék diteundeuk, dia menghargai Ramadan. Ureueng laén di JPG diteun, lam keadaan keureuja watèe nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini, kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuah dalam syurga. Kheun lé malaikat, rayeuk that nikmat gata, ya Allah, kepada umat Muhammad. Gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue nang keuadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk. Inan geutanyoe watèe geuyue tamong, na tapeuduli gob laén? Ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watèe nyan, na lakoe lé tanyoe? Ha? Ihôi nyoe lakoe nyoe, geuhôi nyoe lakoe nyoe. Mai nyoe ho lôn. Nyoe lôn paki, paki-paki nyang gèt ju inan. Hana soe, hana soe keu meutanggong nuraka ka. Oh, lakoe lôn sayang keu lôn teungku. Lakoe lôn seuhidup seumati ngon lôn, inong lôn sayang keu lôn teungku. Sayang di donya. Di akhirat hana lé sayang. Putôh gaséh sayang sidroe mak keu aneuk, sidroe aneuk keu mak. Putôh gaséh sayang sidroe lakoe keu peurumoh, sidroe peurumoh keu lakoe. Putôh nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka dengan demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, iwapan dan bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti teungku mangat dah lagèe nyan. Tapuasa-puasa nyoe, tagoe tasampoe ju. Geunyoe deh, nyang geuhôi singoh kon hana mandum. Kadang lam kawan nyoe meusidroe hana. Aduh, nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watèe nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe kakak ibu dan tuan bandum, puasa nyang sép syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk ngon gah mantong. Tanyoe na ni. Hai kan? Pertama niat, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ha. نويت صوم شهر رمضان، نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Kamoe na Ramadhana bagi dua. Ramadhana, Ramadhana ju. Ramadhani, Ramadhani ju. Ya kan? Nyang bèk tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagèe Maulud ngon Maulid. Tanyoe na nyang peugah khanuri Maulud, na nyang peugah khanuri Maulid. Na Maulid, na nyang peugah Maulud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Nyang bèk tagabong, Mauliud. Nyan nyang hanjeuet. Maulid, Maulid, Maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Teuh membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung, geulinyueng, babah, waboh tiyu, makanya meureundam lam buleuen puasa hanjeuet, bateue puasa. Beda keumarom, keulambak, na teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat, teungku. Apa hal mangat, ih, tamong ju. Nah, ya kan? Memasukkan sesuatu itu hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Hana, mari ku contoh. Bèk, bèk aku, ah. Ayo dah. Tacok purih sini. Purih. Purih, purih. Puris. Purih. Cok purih. Tanyoe hana buet laén uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén, takurek-kurek keu idong ngon purih, tajulok-julok. Takurek. Nyang kiban, bateue puasa. Batal puasa. Meuhana droe teungku, cit memang untuk kon untuk droe. Inoe kon masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana takurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti ai idong bak inan, bèk cit. Cit lagèe cit. Enteuk bèk enteuk kan pada deungoe surah gurèe hanjeuet kurek idong. Memasukkan sesuatu itu rongga pada rongga terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo inoe. Jak bak keudè. Umbang nyang dua boh, kemudian beukamak siôn, macam pli lah leubeh. Keu lheueh umpau keudè ijo urat kan? Puasa, puasa. Ah, puasa. Dibubrang nyan. Iji kon lagèe nyan. Meunyoe na inoe ti, cing. Nyang hanjeuet tapeutamong jaroe, tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe buet. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe mula-mula ulôn sampaikan. Kon na istilah tanyoe kan, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigoe. Sebahagian daripada fadilah sikat gigoe nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang lôn ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sekali go, wiu peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lhèe uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bèe tanyoe. Lagèe nyan jih, bajèe gantoe-gantoe, nyan lagèe ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bèk ngon nyan keu laju. Ureueng iték ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Ateueh teumpat éh ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe lé teulak dak iwoe. Ma peue han teulak, bèe baneng. Beugreh tanyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak dong ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyan keuh beugreh. Dang-dang beugreh lé awak jih. Iji beugreh tanyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntèe pajan jiteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 ni, boh, kita siap kah poh 12?" Oh, hana. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat éh beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe bantai sigoe-goe adé. Bèk ka leupie geudaé dia. Adé, ka malèe ta adé teungku. Kon 1000 pulo lé teungku. Cit bantai nyang ka jeuet keu pulo teungku kiban. Adé ju, peue malèe? Adé ju. Adé keu rumoh. Ikalon lé gob teungku, igob lagèe nyan cit bantai bui kalon. Meugurak ai kalon. Ada ju peh-peh dong gob penyampuh peh-peh. Iji bersih nyoe bukan mesti baru, tidak. Bersih itu bukan mesti baru. Mangat taék. Nyoe malam ujeuen, uroe na uroe, peh-peh ju bantai na. Wan cu dak bantai lé, ikheun lé gob uroe ngaji. Laén dak bentuk bantai kah? Bantai kah gét dah. Apa ya peugah bantai nyoe? Tanyoe hana peue tapeutimang that gob kat lam donya nyoe. Nyoe abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe sidroe peumimpin, hana peue tapeutimang that gob. Keubijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureueng teurimong. Asaikan keubijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Nyan jih, meunyoe tapeutimang ureueng ramé beupaih mandum ngon tanyoe, sampai kiamat hana paih. Sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob nyoe cit hana tom pre teuh tanyoe. Nyan mesti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungèh-beungèh watèe kheun lé gob. Ka tatem peugèt lagèe nyoe le tak peukheun na ya, ya. Hana peue itu biet nyoe haba nyang teuma-teuma. Gèt nyan jih. Kan kebanyakan. Cuba kalon. Gèt ipeugèt, tanyoe hana cit gèt takalon. Nyoe umpama jidroe peuratur desa ipeugèt jalan keunoe bak kuburan supaya bèk meusireuk gob mè keu ronda, sabab na padit droe keu ronda rot. Nyan pih hana beureh keu peue kuburan nè, keu na jalan u blang keudeh mangat di mangat di. Cit hana beureh-beureh nyan. Kiban cit, meunyoe na nyan, boh-boh ju. Kajak han ka biôh. Enggak ya. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Ka jeuet na, peujak ju. Jokowi, cuba kalon. Lheuh peue-peue takheun keu Jokowi, ya kan? Ijo BBB dia takheun keu Jokowi. BLT sampoe ju. Nyan pat talakèe meu'ah Jokowi. Angai nyoe ingat, kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet piôh. Oh, teungku Jokowi teungku hana cit. Prabowo teungku kon cit. Anies teungku rak-rak oh. Bèk takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inoe keu Jokowi deh. Yang perubahan juga tidak ada. Hana apa, maka tanyoe kon bang, cuba perhati. Kita pun penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata. Tanyoe penonton, Ronaldo dah peue? Ronaldo dah peue bodoh? Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola jih. Tanyoe nyang hantom tamat bola, kopor, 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 sampoh. Kan tanyoe. Lagèe nyan cit keu gob nyang di ateueh tanyoe. Taprotes macam tu kebijakan tak beres, macam tu gajah buta. Ingatlah, kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, bang, yakin keu awak nyoe, hana trok lhèe buleuen lé sana, dibungkôh ipatola kotak geureuloh gampông. Kamoe lolo kanji, bak peue lam? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut. Gèt tapeubuet, keunong kheun. Maka nyoe, gurèe Teungku Imum, peuratur masjid, kemudian tanyoe teungku-teungku di gampông, gèt tapeubuet keunong kheun, hana gèt peue lom, itanyoe meunyoe ateueh nan gèt peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagèe nyan jih. Itanyoe gèt tapeubuet keunong kheun, nyang hana gèt peue lom. Bèk keupeulaén tapeugah. Cuba peurati tanyoe. Nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labèk cit keunong kheun. 10 thôn tameukawen. Hana aneuk, nyang keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Lôn rasa lôn laku ya napah. Kan tapeuubat. Igoh lé tuho-tuho tapeuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun, nyang ramé pih keunong kheun, ban lheueh kalon. Eh kan? Hana tatuho kese ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatron jak u gunong kuah meucampli pih, nyang pih keunong kheun, oi karat. Oi karat, uroe malam na itu meupiôh. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong kheun. Beu-o sampoe ka. Pakai tiot ka. Maka jih, untuk tapeutimang gob, hana tapeutimang. Lanjut ini. Akhirnya, Luqmanul Hakim pernah mengajarkan anak beliau, mé ngon guda. Watèe nyan, kheun lé Luqmanul Hakim takalon peukateun ureueng nyoe, mangat ka teupeue kiban tapeutimang manusia. Mat guda beurangkat dua-dua. Guda jak keudroe-droe, kemudian aneuk blah jih, meunan lakée blah nyoe jak. Meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awak nyan. Ijih meunyoe na kendaraan paké, bék bodoh tanyoe. Paké, mubazir na. Ma wajar, wajar. Ureueng peugah lagée nyan wajar. Lagée contoh tanyoe kakak abang. Na ureueng tulak Honda, itulak ju na dari simpang itulak ju ateueh. Tatanyong, "Abéh minyeuk bang?" Hana. Bocok? Hana cit. Reuloh bang? Hana. Hana sama bang Honda, cok. Apa kau cit bang tulak bang? Galak-galak lu. Nyan peue teubiet lam pikiran nyoe. Kok ak dah kena? Nyek-nyek dak yum. Nyang kena cit, guda na. Hana ék, maka pandangan kau lain. Bodoh. Na kalau na, berarti hana taék, salah tanyoe. Jadi kiban cit ya, taék kan lé. Ya tu kami. Meurumpok lam kawan ramé lom, peue kheun lé ureueng ramé tadi. Oh, aneuk na akai ka. Ka peudiyeu ureueng tuha tukang tarék guda. Padahai ka ureueng tuha ka peue keunan ka muda dah. Keunoe lagi, na ka deungoe lé. Na ya. Jadi ya, ka trôn kah ya, iya. Ayah na. Mé lam kawan ramé lom. Trôn lam peue kheun, han keuweueh bak aneuk tayue tarék. Kon tanyoe keu ayah tukang tarék. Nyoe tanyoe ma nyang tuha tarék keunan, tanyoe tarék aneuk yue ék keunan, sayang tanyoe aneuk miet nyoe. Mana kena kalau na kah ék salah, yah ék salah. Hana taék pih hana beutôi. Kiban cit yah taék dua-dua man. Ék dua-dua. Lewat lah. Peue kheun lewat nyan? Hana perasaan awak. Nyang macam ka baliang guda bak ijak dua awak nyoe peudiang nyan. Cok kesimpulan inoe peue, peue mantong nyang tapeubuet teutap tak benar. Tanyoe nyoe bang kon, na lhèe boh bang nyang han tapernah sunyi daripada kehidupan tanyoe lam donya nyoe. Kheun gob nyang lagèe bunoe. Nyang keudua, udép maté. Meunyoe ka udép maté, meunyoe ka maté udép. Nyang antara dua hana pernah dekat pada nyoe. Hana ureueng antara udép ngon maté hana. Hantom tadeungoe bak gob pih. Na ureueng musibah di bunoe. Di kiban musibah, eh? Oh, hancu. Seulamat. Amphon, nyang sidroe wai mumet hana diseungap han. Meunyoe maté, iseungap. Meunyoe mumet udép, nyoe iseungap han, imumet han. Peue teubayang lam udép nyoe? Meunyoe maté iseungap, nyoe iseungap pih han. Ti udép. Meunyoe udép ti mumet, nyoe imumet pih hana cit. Hana, meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, di antara dua nyan hana. Nyang keulhèe, susah seunang. Susah seunang hana pajan lheueh daripada tanyoe bang, meunyoe kon susah seunang. Tapi keubanyakan susah daripada le péng susah cit. Hana péng leubeh susah, jaweueb hati. Nyang hana péng, susah bak mita péng. Nyang ka le that péng, susah malah kon nyang cek gob. Meuka ék-ék moto teubiet woe teungoh malam, maka meupikiran cit nyoe HP ka mulai dikunci, maka bereh. WA bagah-bagah sampoe, ya ka pikiran cit nyoe. Dempeue. Nyoe makai dua ini, bu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tak akan tiga ini tak akan pernah lepas daripada kita. Maka karena demikian, adé bantai nyoe adé ju, adé ju, peue ikèe gob keu nyoe. Tanyoe péh-péh ju buet nyoe, péh ju. Ijo dak macé, ikah keuneuk ijo ka éh nyoe. Kupéh ngon jumoh kah nyoe. Péh ju, bèk peduli. Nyang pokok mangat taéh. Tilam sigoe-goe adé. Supaya glé. Nyoe kan dak mau lam kama awak nyoe kon buka-buka air ke. Nyang keulumbu kon, sigoe-goe reundang ngon su bèk seulama jeuet jih na tilam. Nyamok ka beuo idong nyan. Dan yub teumpat ié tanyoe peuglé. Ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh adék abang kakak. Dumpeue yub teumpat ié, beutôi kan? Guni leubeh yub teumpat ié. Beusotôt leumang keunan taculok. Lam keunan tapasoe. Ya Allah, cuan bui keunan, cuan kamaloyang keunan. Teumeulinggai tanyoe siteungoh maté mak bak ipeukeumah igoe teumpat ié nyan. Teungoh bèk dilagèe nyan. Pinah bak dapu, boh gudang aséng, pinah bah keu glé. Keupeue glé? Agar di ketika umpamanya bak watèe nyan teungeut tanyoe nyan, nyan yang terakhir kita di dunia, maka roh kita keluar dalam keadaan muda. Geuh nyan jih. Maka ibu bapak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam lam berpuasa tanyoe geuyue beugleh. Kon makna jih kurek idong hanjeuet ék idong bah keuinan kon. Nyang ék idong ti, ék geulinyueng ti. Geuh nyan. Kemudian tu, Teungku, na peugah-peugah lé gob, Teungku, tacom-com aneuk miet bateue puasa, Teungku. Oh, Teungku. Hana. Nyang bèk mai, hana. Aneuk ni bateue ma, ting tau. Hana bateue puasa tanyoe. Jadi Khalifah Saidina Umar pernah lewat, seorang sahabat bertanya kepada Khalifah, muda mantong, badan gak, ban meukawen. "Ya Khalifah, lam buleuen Ramadhan, oh Khalifah, meunyoe lôn com inong lôn jeuet Khalifah?" "Hanjeuet. Hanjeuet." Kon tanyong gét-gét, bukan malah kenyang tu. Cit lagèe nyan, hanjeuet. Kon hanjeuet, kah hanjeuet, kau dengar. Dua nyan. Lewat ureueng tuha sidroe, nyang umu 65 bateue. "Ya Khalifah. Nyoe lôn com inong lam puasa jeuet Khalifah?" "Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, masalah." Mubeungèh aneuk muda na. "Lôn pakon jeuet. Nek pakon jeuet?" Keuneuk Khalifah, tateunga bilèe. Nyan tateunga nyoe. Nyoe hana adé Islam raya. Ilôn ureueng, nyan ureueng. Inong lôn ureueng, nyoe ureueng jih. Pakon nyan jeuet, lôn jeuet. Aneuk muda, ikah mantong teuga. Ikah mantong kuat. Hana bisa. Dak jeuet kah beda toh rumoh. Nyoe lam puasa dak jeuet bèk kawoe rumoh woe. Tengok muka kawoe. Teuntèe di rumoh nyoe ka tuha, dak dokto na nama lali, dak na antara hari ka tuha, apa lo. Muphom ha? Muphom Khalifah. Nyang keu? Oke nyan. Jadi, makai tacom kuah. Kon na tatarik-tarik sigoe-goe, ya. Bagi orang tak berkepentingan, makruh hukumnya. Kon na? Nah. Kan? Bagi ibu sigoe-goe jeuet, bagi kamoe agam hanjeuet. Makruh. Bèk tajak bak dapu dan nyoe, yo mak ai tarik. Hanjeuet nyoe. Sama lagèe rasa kuah, rasa gulé. Tarasa kuah jeuet teungku, jeuet nyang bèk, nyang bèk jeuet kuah. Sebab nyoe. Tengok rasa kuah kan bak ujong lidah. Cut dah lidah. Habéh dah lidah. Inong boleh. Pakon? Karena berkepentingan pada bak watèe nyan dimasak beu teupeue rasa. Tanyoe lakoe tom bak dapu, tom lôn ujoe kuah, jeuet? Bèk. Pakon? Makruh hukumnya. Hana berkepentingan tanyoe jak ujoe kuah keunan. Nah, geuh nyan. Maka inong, cuh dulu dah. Abéh merasa keueung. Keueung yang terasa bak rukung tak membuat puasa kita batal. Karena itu zuk rasa. Geuh nyan jih. Bèk enteuk keueung nyan pih bateue, ha. Kebanyakan ureueng inong ban rasa kuah ngecut ludah. Abéh ludah terasa, ai ka bateue. Aju ngon awak rasa kuah. Sira aku. Lego ujoe tu. Jikungkuk panggang. Ka troe jih. Nesa. Teupakon. Rasa, zuk, rasa tak batal puasa. Han bateue puasa. Asap hana bateue jih. Asap hana bateue. Nyang meunyoe tajak nyoe bak rot, na moto mé anoe likot nyan, kemudian iteugon gah, ipeuleueh klot, itubi asap itam, keunong bak muka nyoe kiban. Ah, meunyoe watèe lagèe nyan ibu bapak itamong, han bateue puasa tanyoe. Pakon cit asap rukok bateue teungku? Kok nyan mak nyoe preh? Asap rukok nyoe bateue bang karena tapik rukok nyan. Tapik rukok nyan. Karena rokok nyan. Kalau seandai jih ureueng laén pik rukok, ipo asap rukok, itamong lam idong tanyoe, na bateue puasa? Ha? Makajih meunyoe masam dak singoh, yue piep bak aneuk. Kadang meukarat biôk. Ka tarék bupah sigoe ka proh bak idong nyan. Pakon nyan masam dak nyan. Tahu keunoe lebak meuteumé. Ya, ya. Betul dak? Ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa kita itu terbagi kepada tiga. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam ini yaitu menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bu hana tapajoh, ie hana tajép, kemudian nyang peue-peue mantong membatalkan puasa hana tapeubuet, tapi keu gob kheun laju. Nyan puasa awam. Keu gob takheun, keumudian nyang mupék-mupék ju, nyang sulet-sulet laju. Nyoe, nyoe saja. Nyoe, nyoe, ibu bapak bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe puasa yang sering dilakukan oleh orang kebanyakan orang. Namun ada puasa yang kedua. Walaupun kon tanyoe bak makam nyoe ibu bapak, kita yang orang awam bisa berusaha dan berusaha mencoba menjadikan puasa kita lagée puasa khawas. Puasa khawas nyoe puasa yang dilakukan oleh orang-orang saleh. Puasa di mana mereka menjaga diri dan anggota tubuh mereka daripada bermaksiat kepada Allah. Akhirnya, kon cuman pajoh bu yang dijaga, kon cuman nyang jieb ie yang dijaga, tapi peue cit dia menjaga dirinya untuk tak bermaksiat kepada Allah yang membuat batal pahala puasanya. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Ada lima perkara yang dapat meruntuhkan puasa, maknanya dapat membatalkan pahala puasa. Pertama, al-kazibu, sulet. Sidroe inong sulet ngon lakoe, lakoe sulet ngon inong. Nyoe ka mulai sulet-sulet lagée nyoe ibu bapak lam buleuen puasa, nyan bateue pahala puasa tanyoe. Makanya nyoe kakak-kakak, ibu bandum, ibu babang, walaupun hal yang sepele dalam berkeluarga jangan kita berbohong. Bila lakoe ka mulai sulet ngon inong, inong ka mulai sulet ngon lakoe, secara tidak langsung ketika itu kita sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Bék sulet. Ha, kiban cit, jujur ju lagée na, jujur ju lagée na. Keu lakoe tanyoe na péng 15 ribée bak hai na nyoe bukan teuk hana péng, hana rukok, masam dak rasai. Apa péng? Padahai péng kadang na sulet. Ji meunyoe hana jok, peugah hana jok. Péng na 15 ribée teuk, péng na kujok. 15 boh timang teungoh moh. Nyoe tanyoe cit teungoh moh, utang-utang ka tagoe. Sebab inong nyoe iteumé ilap, bang, karena hana péng. Nyoe ibu-ibu, lakoe tanyoe hana keureuja, ha kan? Kemudian han tem keureuja lam puasa, keu péng hana, beungéh tanyoe mah? Ngéh. Tapi meunyoe lakoe tanyoe ijok péng keu tanyoe, ijih iteungeut lam puasa, péng na, beungéh awak nyoe mana? Ha, deungoe, deungoe kan, deungoe kan? Ramé tanyoe tadeungoe ureuëng bak gaki limong meukarat that puasa nyoe. Meukarat that puasa nyoe. Coba nyoe tu adik-adik lé nyang ubit-ubit. Tu adik-adik nyang ban-ban meukawen deh. Ada tips untuk kalian supaya aman di Ramadan nyang ukeue nyoe singoh. Kon Ramadan nyoe apa? Ramadan ukeue. Dan cara nyoe deh ka pernah lôn tuan peubuet beberapa tahun yang telah lewat. Nyoe cara mudah supaya beuseulamat dalam puasa. Contohnya, malam takbir singoh, malam uroe raya singoh, bloe céléng iték saboh. Céléng iték, ya. Tuléh ju inan, céléng Ramadan. Pasoe siuroe 10 ribée. 10 ribée dah. Nyoe nyang ka meukawen, nyang hana meukawen bék lé. Nyang ka meukawen, 10 ribée. Beuna kalender saboh, ji beuna kalender. Nyoe uroe nyoe na péng 30 ribée, culok ju 30 ribée, conteng kalender lhée uroe. Berarti céléng tutang pada nyoe. Muphom kan? Gohlom trok masa ka tapasoe, ji mutang pada nyoe. Ka lewat lhée uroe hana mupéng, ka dua uroe lewat, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tigo-tigo céléng mutang, tigo-tigo tanyoe céléng mutang céléng, céléng mutang, tanyoe mutang céléng, céléng mutang, tanyoe céléng mutang céléng. Keunan jih. Na péng tanyoe umpama jih gaji tanyoe biôh umpama jih 1 juta 500, pasoe ju keunan 500 ribée atau 300 ribée. Conteng ju sibuleuen. Jih nyai, bék mat-mat, bék mata siat keunan. Na gob koperasi jak lam tunggée utang pi keunan cit mata. Bék, peuteun, peugah bak inong tanyoe, nyoe walaupun maté lôn, péng nyoe bék kacok. Maté kah? Kukalon lé. Nyoe ka ada, bawa ho saja. Nyoe nyai, peuteun. Hai kan? 360 uroe, na péng na leubeh kureueng 3.300.000. Potong Ramadan, 300 ribée. Ha, 330 ribée deh, 3 juta 300, malam mak meugang jih singoh, malam mak meugang keuneuk puasa, hôi ju inong laju. Na padub kan? Kah mat iku lôn mat ulée. Potong bebek angsa tadi. Seunang meunan. Lah, bileueng péng, jok bak inong. Nyoe pat péng. Nyoe 3 juta 300 carông-carông kah lam puasa. Nyoe bék ka peugah ulée lôn. Lôn keuneuk ibadat, lôn teungeut-teungeut lam puasa. Keuneuk ibadat lôn. Nyoe bék. 3 juta 300. Boh 100 siuroe, boh 50 siuroe ka habéh. Ai nyoe keuluwarga ubit kon sép. Nyoe keuluwarga rayeuk pat sép lom 100. Ilôn nyang lôn teupeue pokok jih seupôt uroe panamah di TV saboh. Seuleuh habéh nyoe na. Nyoe meunyoe lagèe nyoe bang keuadaan, tataraweh mangat. Hana meupikiran. Tapi meunyoe teukeudi hana tapeusiap, memang nyoe susah, berat, tapi lapang di bulan Ramadan nantinya. Lapang bulan Ramadan. Cuba ujoe deh, hana beutôi. Abang-abang, cuba ujoe, cuba ujoe tigo. Cuba ujoe tigo. Inan keu watèe taplang teubuka, alhamdulillah. Nyoe ka jok keu Samadiyah, nyoe kemudian nyoe, kemudian teuk nyoe ka mak ikan, teuk ka beulanja ju ikan. Teuk deungon tau. Beungoh deungon, leuhô beudôh, sambông lom, asa beudôh, sambông lom. Ka meubuka di apa gola aneuk yah, meubuka yah, beudôh. Rukok cit ka na. Taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran. Tapi meunyoe péng hana tanyoe lam buleuen puasa, tataraweh hana timang. Alhamdulillahirabbil alamin. Até cit ka mulai, ya, teungoh beungoh ho kadang. Qiyamiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina, julu-julu udah tutup lah. Nyan inan keuh meunyoe kamoe pikiran tanyoe lagèe nyoe bang, imum taraweh hana nyang paih tanyoe. Ibaca meulet Fatihah lamsam sampoh di imum. Ibaca kancang, kamoe baca kancang, bagah biôk seumayang nyang piôh pikiran lé peue karat. Nyoe, serba salah. Pakon? Meupikiran. Tapi coba kalau hana meupikiran, na péng lam puasa. Geuh nyoe, uang itu Teungku bukan segala-galanya. Beutôi. Tapi ingat, segala-galanya yang kita lakukan di dunia itu butuh uang. Peue mantong nyang tapeubuet peureulèe péng. Memang péng bukan segala-gala jih, tapi mandum peureulèe péng. Jak seumayang bak meuseujid peureulèe péng. Bloe bajèe. Ngon tajak, ngon jakong. Meunyoe hana bajèe, hana jakong, jak seumayang, seulamat. Bulat keudadong nyan. Rukuk gob, rukuk nyan, sujud gob, sujud nyan. Kheun keudua pemuda ka pakat ngon ju meupeuet droe hana jalan nyoe. Teuka. Pakèk péng. Maka bèk peugah eunteuk kan? Buah itu bukan segala-galanya. Itu benar. Tapi ingat, bang. Ingat adik umpama bandum. Tanyoe ka terperangkap di dalam media sipeng. Ka terperangkap tanyoe inoe. Peue mantong nyang tapeubuet beuna péng. Meunyoe hana, cayée tanyoe. Peureulèe péng wajar, nyang mabök péng nyang kurang ajar. Nanda jih. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dak ya? Jadi, nyoe lam puasa teungoh jaga lidah bèk sulet. Yang kedua, toh membatalkan pahala puasa Teungku, ghibah. Ghibah, al-ghibatu wal-ghibatu ghibah, mengupat. Kheun keu gob, mereka ka nyoe bèk teutajak bak keudè. Nyoe nyang meuupat jinoe kon inong tong kamoe agam pih ka mulai cit. Duek bak keudè. Dang-dang watèe buka puasa, dumpeue takheun. Keu caleg talu takheun. Keu caleg meunang pih takheun. Keu tim sukses nyang ka gèt deumam-deumam malang nyan pih takheun. Ya. Makanya nyoe ibu-ibu singoh jak bak keudè, peue nyang peureulèe dong nyan lom. Jaga lidah tanyoe bèk, supaya bèk ghibah, bèk tabuka aib gob. Sebab meunyoe ka trép tadi ka ngon tanyoe. Ika apa ka depu? Peue po? Lakoe tijih ka peuuroe na iwoe. Pakon na iwoe? Pakon na iwoe malam jih na iwoe di hila, di inong iwoe bak lagèe peue di mulo na. Entah beda mana kau kau. Ilôn meunyoe lôn keu lakoe ku tapi-tapi sipiek bak bitéh. Panyang syedara nyoe. Nyoe ujong ikot lé nyan dong. Cit ka keuturonan ni lagèe nyan, akah lagèe nyan cit. Panyang, makai jak bloe ruboh bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak mita eungkôt bak keudè siat droe. Padum teupeu tumpôk bang? 25. 20 jeuet. 20 hanjeuet tajok, hanjeuet tajok bak keudè li. Padum bang tumpôk? 25. 15 jeuet. Idih na 20, bukan 15 lagèe. Nyoe miet, jadi biu. Sebab nyang carông beulanja inong, inong nyang carông beulanja. Makanya meunyoe na péng tapeuleueh bak inong seulamat beulanja. Boh tomat na ék ipiléh ha. Cayée boh tomat kok ipijét. Nyang brok biôk kuneng bak ujong tomat hana jok. Meunyoe na moto-moto tamong mé boh tomat ngon moto keunoe, ya keuwala. 5.000, 5.000 sekilo, 5.000 sekilo, 15.000 sekilo, ikeu ni ka na meugunong meupeuet droe dan kalon. Awak po boh tomat ikalon, cayée, cayée. Bèk tak-tak ka ramah, ka cayée boh tomat, bèk cayée, ka cayée, ya, gitu, ya. Itu orang. Campli rayeuk ipiléh. Ék dipiléh. Nyang keu nyan ureueng inong nyoe ingat, ingat. Meunyoe kuneng brôk ujong teuk bagaih that brôk, trok lam kulkas. Tanyoe agam kalau ya ada belanja, nyan culok laju lam plastik apa. Oh, dia na. Na nyang meusaho campli pun campli na. Makai, meunyoe untuk belanja, oh, peuleueh bak inong. Dan meunyoe aneuk miet jajan, meunyoe teukeudi keuneuk seulamat awak nyoe, oh, bak mak ayah. Mak ayah le peue ikheun. Meunyoe tanyoe ayah apa bagaih ada peuleueh? Ya, es krim ya, es krim ya, es krim ya. Apa yang ngajak you? Mak ayah kalau ya. Mak es krim, mak es krim, geupeu ka ék idong Cina. Yang pokoknya bèk tu. Awak peugét es krim cuma nunggu siat kali blah thon kumeukat es krim nyoe, keu nyoe baru kuteupeue ék idong Cina, kata aku. Itu hai. Makanya ibu-ibu ya. Nyoe bak belanja, ya ibu-ibu. Ha, hai lam puasa belanja. Makanya belanja bèk trép-trép kakak, sebab pakon untuk ribah jadinya. Ribah untuk. Kemudian yang seterusnya dah namimah. Namimah nyoe mengadu domba. Nyoe lagèe geupeugah lé Pak Keuchik bunoe. Nyoe jinoe kon pesta demokrasi telah selesai, Pak Camat juga na geupeugah. Nyoe bèk adu-adu lé. Nyoe nyang santiang-santiang nyang that jinoe caleg talu meuntri sukses nyoe. Wala. Nyang jeuet keu batin jinoe, nyang jeuet keu peunyakét batin jinoe kon tim sukses. Ijok péng 30 juta untuk teumu-teumu suara, padit, 100 droe. Dibom 100 sidroe. Uroe pemilihan dietong suara 11 neuk meuteumé. Tim sukses teulée keu bak sagoe bintéh nyan. Meupikiran ni, hi bak caleg. Jok péng padit 30, teumé 11 neuk. Oh, suara. Caleg enteuk peugah tim sukses hana bagi péng. Tim sukses kadang gawai bagi péng. Nyoe kon peukara hareuem haleue lé jinoe, tapeugah nyan ju ilée. Meunyoe keu hareuem, jeuet keu hareuem. Nyan, nyoe bèk tapeupaké-paké lé, mengadu domba. Bèk tapeugah-peugah lé bak caleg-caleg tanyoe nyang ka talu-talu. Bang, abang-abang lôn nyang ka tak, engkau tak terpilih sebagai anggota dewan, Bang. Tanda Allah teungoh sayang keu awak nyoe. Allah sayang keu awak nyoe. Allah tak ingin kalian berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuteun thon nyoe, geupeuteun 5 thon nyoe ilée. Cara jih kiban teungku, 5 thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana cit meunang, 5 thon ukeue ék lom. Hana cit meunang, ék lom. Sampai pajan, sampai jak bak tanoh, piôh sigoe. Jih sebab lagèe nyoe jih. Masyarakat jinoe kon ka carông doh. Kon ramé kok peugah-peugah bak tanyoe, tanyoe masyarakat nyoe ka, masyarakat cit. Masyarakat nyoe anda peupeungeut-peungeut kamoe ka abéh carông, jok péng sampôh ju, kon carông. Banyak sekarang rakyat dan masyarakat menjadi pengkhianat. Khianat tanyoe. Yang mengkhianati saudara kita itu bukan orang lain, adalah kita sendiri. Péng tacok, ijih hana tatôb. Nyoe paki untông. Nyoe awak nyoe peutanggong desya teungoh di akhirat. Mantong. Nyoe kadang jilbab, nyoe na jilbab caleg. Kadang. Aduh, nyoe. Makanya nyoe péng-péng caleg nyang ka awak nyoe jok pulang. Awak ngon garak nyoe. Pulang ah. Ka abéh teungku kiban teungku lakée bak lakoe nyoe. Ayah hi, lôn 500 kujok, jok péng lah. Wak pulang péng keu hai tu. Kah 300, lôn 3,5 juta, seuleu dong lôn. Sebab nyang ramé jujur inong, inong oh. Nyoe kali icok péng ah, hana icok lé pada inong. Nyang jujur. Makcik hana bisa lé doh ka lôn macok péng, cit macok péng idéh, laju bak laén teuma. Nyang gura buet nyang burék kamoe agam oh. Nyoe tarék jih mat nyoe. Habéh. Nyang péh-péh meja keu bak keudè kupi dia, tepak, pijih hana kuteumé sidroe teuk, nyoe kuteumé habéh mandum mata lôn. Peutanggong jaweueb singoh bang di akhirat. Tanggong jaweueb bang. Han glah tanyoe bang, han glah. Hanya ya, mengadu domba. Kemudian pula, wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu, sumpah palsu itu dapat membatalkan puasa, pahala puasa seseorang. Tapi sumpah nyoe teuh nan Allah. Wallahi, billahi, demi Allah kon lôn. Tapi oh nyoe, bak watée nyan bateue pahala puasa tanyoe. Kalau seandai bak sumpah lôn kon lôn. Itanyoe peue bak budok lôn kon lôn, bak hareuem lôn kon lôn. Nyan hana kira sumpah, tapi sulet. Bateue cit puasa tanyoe. Bateue cit pahala puasa, kon puasa tanyoe nyang bateue. Maka jaga lidah kita, ibu bapak. Wan nadhru bisyahwah, yang kelima. Dan jagalah, dan yang dapat membatalkan pahala puasa itu memandang dengan syahwat. Nyoe adik-adik nyang muda-muda adik. Hana peue lé awak nyoe duek binéh-binéh jalan pada lé puasa. Ban lé awak aneuk gadih gob keunan keu mata tanyoe hana piôh-piôh. Ka jeuet piôh. Sebab pakon? Sama tajak intat pahala puasa keu gob. Hana peue tapeumeu'en puasa. Na istilah tanyoe jak peulalée puasa. Hana peue tapeulalée puasa sebab puasa kon aneuk miet. Nyang aneuk miet tapeulalée puasa, keupeue tapeulalée? Dang-dang meubuka teungku, barô jeuet tateubiet ibu bapak abang ban bandum nyoe, apabila sanggup kita nantinya menahan batin kita untuk tak mengatakan untuk orang lain. Meuteun lidah bék kheun keu gob. Bak pakon? Eunteuk tameurumpok bak rot na macam-macam ureueng. Na nyang meudeh uk keuribu gohlom ikoh lom. Nyang ai pakon hana ikoh laju woe raya ka trok. Nyan pahala puasa bak uk keuribuan teungku. Wah na meupeue-peue tanyoe. Na gob jak ngon inong jih, keubeutulan ma gak iju inong i lagak lakoe. Mubalek mata abang. Hana deuh laén. Na nyang modern kadang eunteuk inong i lagak lakoe ya gak anco biu. Teuga nyoe peugaséh bang. Duek nan muka nyoe teumui inong. Tanyoe sabab keumauan tanyoe cit keu gob dong. Maka meunyoe hak ék tateun lagée nyan bang, leubeh gét teungeut-teungeut di rumoh. Gulée-gulée na di rumoh. Meunyoe na jambo tanyoe lam blang, ék na nyan. Kalon, dah mirek-mirek apa, kalon, kapun, kapun, kapun. Duek gulée, gulée, duek, duek gulée. Nyan, nyan dong buet tanyoe. Hana beulanja teungku, nyang keu lagée cerita bunoe kalau mau aman. Malam uroe raya nyoe singoh, mulai, mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah hadiah Ramadan yang pertama itu menjadi cahaya bagi kita ketika sampai di alam barzakh. Yang kedua, Al-Quran. Al-Quran nyoe ibu bapak dan bandum geupeutron lé Allah Taala juga di bulan Ramadan, tepatnya di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Sigoe tabeuramal bak malam nyan, pas malam Lailatul Qadar, sama lagée tabeuramal 1000 bulan. 1000 bulan nyan padum teungku? 84 thon 3 buleuen. Aléh 83 thon 4 buleuen. Eunteuk ujoe keu etong rumoh pejabat nyang kuat etong mai lôn nyan. Pokok 1000 buleuen. Ya kan? 80 thon. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pas malam Lailatul Qadar, tameuseulaweuet sigoe bang, pahala sama lagée tameuseulaweuet sabe-sabe seulama 83 tahun 4 bulan. Sama dubnan pahala. Jadi Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh jih. Kon deungoe-deungoe kon Lailatul Qadar teungku kon bak kayée sujud. I kreueh teungku, beutôi. Tapi ingat, yang sujud nyan roh daripada an-nabas, roh pepohonan itu sendiri. Segelintir manusia yang Allah nampakkan pepohonan itu sujud di hadapan mereka. Biôh. Maka bak mangga nyang na keu rumoh tanyoe, bak rambot nyang na cabeueng di ateueh bubông tanyoe, pakon hana musu-musu lam puasa dan sujud? Berarti hana sujud? Sujud. Sebab kon bak rambot nyang sujud, roh daripada pepohonan itu yang sujud. Sebahagian daripada mereka, bak watée nyan ibu bapak yang mulia-mulia, geupeudeuh lé Allah, langsung bak kayée nyan sujud, langsung bak u nyan sujud, langsung bak pisang nyan sujud. Maka jih Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh. Nyoe malam 21. Malam 21. Takumit teungoh ikôt rumoh kah dok. Takon bangon. Kayu boh kupi bak inong kah. Kon peulaén dok bak mangga ikôt rumoh kah ubit dong dak sujud-sujud di tanyoe tu kon. Hana maté tanyoe. Bak mangga ikôt rumoh bang cabeueng dong bibi tanyoe di sujud nyan tik maté ma tanyoe keu peuadok sujud meuka tanyoe ka maté. Dak tapreh dari beungoh trok seupôt, dari seupôt trok malam trok beungoh. Meunyoe kon jatah tanyoe Lailatul Qadar nyoe, bang, tak akan pernah nampak. Kita diperintahkan untuk beramal malamnya. Ya, walaupun hana deuh takalon Lailatul Qadar, tapi malam Lailatul Qadar, kemudian tanyoe na beramal, amal kita dihitung sama dengan amalan 1000 bulan. Sama untuk bulan tarawih, sama dengan 1000 bulan kita lakukan tarawih. Nyan, ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, Teungku, meunyoe teukeudi singoh meurumpok Lailatul Qadar, peue nyang lôn baca, Teungku? Peue nyang musti lôn baca? Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyan baca mantong. Hana carông bahasa Arab, Teungku. Bahasa Aceh mantong. Lakée-lakée amphon mantong. Soe teupeue kadang ibu-ibu nyoe meutuwah tuboh, Bapak. Ban tajak pajoh sawo, tabuka tingkap, takalon bak pisang, ilikot sujud mandum. Nyang kiban, Teungku? Doa ju, "Ya Allah, Teungku, peuamphon desya lôn, peuamphon desya aneuk-aneuk lôn, peuamphon desya lakoe lôn, peuamphon desya meuleuntée lôn." Geuhnyan ju. Takalon mantong cit sujud. Phon desya tuan inong ngon tuan agam lôn, peuamphon desya cok lôn, cék lôn, bang lôn, peuamphon desya syedara-syedara lôn. Mantong cit, amphon desya mandum umat Nabi Muhammad. Mantong cit, peuriksa lé. Kadang cit keubeue beurubah. Dia kamoe kuboh ibabah dan meudoa na, keurai keubeue na. Tanyoe udeb beucarông cit. Bèk enteuk ban takalon bak pisang ka ubah tanyoe tameudoa, ka hék tameudoa hana budoh-budoh bak pisang, dak peugoh malako tanyoe mangat mujarab. Hai, hai, budoh. Ka trok aku meudoa ka ni budoh-budoh, apakah minggu teungoh teuqadar malam nyoe? Budoh lakoe nyoe ilôn meuteuntèe keubeue teungoh huköm ka nyan. Meunyoe lagèe nyoe keujadian, trok maté tanyoe lakoe nyoe teuingat lé geutanyoe. Nyoe trok bak tingkap aja ka teukem. Kheun bak aneuk, nyang keu inoe mak kah meukuboh ibabah. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ya, Lailatul Qadar ya, ibu bapak ya. Pepohonan itu yang sujud. Maka oleh karena demikian diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu, ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Nah, di langit dunia itu, langit dunia itu langit pertama. Inan na saboh pintoe disebut dengan Babul, pintoe nyan dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Ha, geuh nyan. Nyan pintoe nyan dijaga lé sidroe malaikat nan Ismail. Inan na masjid Baitul Izzah nan. Ha, ya? Baitul Izzah, inan keu geupeutrôn Quran, kemudian lé nyan baru secara berangsur-angsur. Nyan malaikat Ismail nyan mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap daripada 70.000 nyan na pasukan 70.000 droe sapo teuma. Nyan keupeue malaikat nyan? Untuk jaga langét pertama nyan. Sebab syaitan jiék u langét jih. Syaitan tahu betul kapan pintu langit itu dibuka. Watèe teungoh ujeuen, nyang lagèe ujeuen bunoe pintu langét teuhah, maka teungoh ujeuen na geulanteue lé. Keupeue geulanteue? Untuk dak syaitan teungoh ék u langét. Nyan jih. Syaitan nyan ék u langét, bang, kon lagèe tanyoe ék bak u. Iji meusambông-sambông jih keu nyoe. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, meusambông-sambông lagèe ureueng ék bak pineung 17 Agustus nah. Nyang keu lagèe nyan syaitan ék u langét. Tapi nyang ék bak pineung kon syaitan, nyan ureueng. Untuk bèk tapiké mai likot, nyang keu lagèe nyan syaitan ék u langét, syaitan ék u langét nyang keu lagèe nyan. Kon. Lagèe nyan bang ayah ék keunoe, ék keunoe. Ilôn lé kilat, keusupuk ilôn lé kilat. Bing lôn lé kilat, gulubu mitak lé geulanteue, meutabu syaitan watèe nyan lam donya. Kuta Saih rot meu-50 boh. Labu Haji enteuk meu-15 boh. Pakon miet dah ideh Teungku, jeuet cit inoe 15, ideh 20. Na masalah ke? Nyan nyang putôh takue, nyang teusuet jaroe. Syaitan hana maté jih walaupun teusuet jaroe. Geuh nyan, teusuet ulèe, hana maté keunong geulanteue. Jiraba ulèe teupeu. Mita ulèe nyan salah cok kon ulèe jih. Ulèe gob. Ui ko ka. Nyan dipuwoe rumoh syaitan. Soe nyang tukang peuubat syaitan? Soe nyang peuubat syaitan? Ternyata nyang peuubat syaitan nyan tanyoe deh. Tanyoe nyang ureueng toik-toik sarang dong. Nyan keuh nyan dokto syaitan. Minta maaf ibu, minta maaf, agak kuto bi ulôn peugah haba untuk Rabite tu. Jadi, kon meunyoe teukeudi na sidroe ureuëng to'i sarang dong. Aneuëk-aneuëk syaitan nyang ubit-ubit na dimita pluek aqua jak teun ié. Pluek aqua syaitan kon pluek aqua tanyoe. Nyan keuh ié ureuëng to'i sarang dong aku ubat. Puwoe rumoh. Enteuk na bang, kadang enteuk sakét idong, ya, keunong geulanteue siliek keunan. Indak bèe bak kacok. Tasaih bang. Indak. Beli baju jengkol. Puléh idong syaitan. Makajih meunyoe na ngon-ngon tanyoe nyang to'i sarang dong jeuet taeu jeuet laju. Ah, tengok kamoe lah hana na. Betul. Tapi tanyoe na rukhsah dalam agama. Na masa-masa tanyoe kadang nyoe payah to'i sarang dong di. Payah jak bakong cut sarang dong. Pakon? Pakai siling beuli. Hana mungkin tatinggong. Makajih lé masjid-masjid pakai sarang dong. Kon salah cit ureuëng masjid. Sabab kon peulaén, na nyang pakai jeans, na nyang pakai liwuli, na nyang pakai liwija. Jadi kiban, ka sarang dong ju. Geuh nyan, nyang peuubat syaitan tu, Bu, makiban dah peugét, nyang peuubat ka peuubat. Jadi, na rukhsah lam agama jih kon, jeuet to'i sarang dong nyan apabila kita mudarat. Contoh laén, tanyoe woe i lampôh, idileb lé bui, sakét ié, nyan hana peudu. Nyan hana peudu. Sarang plueng laju. Di geuh nyan jih. Bentuk bui dok, sakét. Allah Tuhanku, ibu hai tunggu malam nyan, oh, dah, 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 ni sarang dong, ya Allah, Tuhanku, ubat syaitan nyoe kudu. Du, imeukubang bui dia nyoe. Bagi cit, bumoe kujoh-kujoh di mata alam. Hana masalah. Ubat syaitan, aku ubat syaitan. Kiban dah peugét maka bagi dia nyoe. Dia geuh nyan jih. Iji kan, makna jih fanatik nyoe, fanatik keu agama nyoe ibu bapak dan menuruti perintah agama nyoe, iji nyoe na rukhsah jih. Na rukhsah. Ha, lagèe contoh laén toh, tanyoe pajoh bu pakai jaroe. Ha kan? Na nyang pakai sendok. Kalau taseutôt Nabi tanyoe, Nabi semua makan makanan itu pakai tangan, pakai jari. Dan jaroe Nabi nyang mulia nyoe watèe geupajoh makanan, dua jari manis dan jari kelingking. Jari kelingking dan jari manis ini, kelingking dan manis, hana keunong makanan. Itanyoe tapak-tapak jaroe, muat teuh hubung jaroe. Untuk seutôt Nabi bisa? Hana bisa, Pak. Na saboh-saboh masa bisa taseutôt lagèe Nabi pajoh, na nyang saboh masa hana bisa taseutôt. Jadi hana bisa jih tapeusulo mandum. Hana bisa jih. Lagèe contoh toh, Nabi makan pakai tangan, hana pakai sendok. Apakah Nabi, jameun Nabi hana sendok? Peue sendok, sendok sudok na watèe nyan. Pakon cit geupakai jaroe Nabi tanyoe? Geupakai tangan Nabi kita ternyata baru-baru ini baru terbukti di ujung jari kita ini, ibu bapak, Allah letakkan bakteri yang baik yang dapat menghancurkan makanan itu dengan cepat. Meunyoe teukeunong jaroe, bagah brôk makanan. Maka i, gulèe lam basi, gulèe lam cawan, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Bu lam kosmos, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Ada bakteri geupeuduek lé Allah, bakteri yang baik di sinoe yang dapat menghancurkan makanan itu dengan mudah. Maka meunyoe tapajoh ngon jaroe, usus hana meukarat that. Lagèe nyan. Oh, lôn teungku musti lôn seutôt Nabi, musti pakai jaroe mandum, lôn han pakai sendok. Bèk lagèe nyan cit. Na jih masa-masa nyoe musti pakai sendok. Contoh, pajoh mi kuah. Ngon jaroe. Duek bak warong, "Bang, mi kuah satu, pakai telur." Coplok, Bang. Peuduek sendok dua ni. "Saya nggak pakai sendok, Bang." "Pakon na pakai sendok, Bang?" "Seutôt Nabi." Model lagèe nyoe pulo, ah. Meurujoe-rujoe mantap buhan tu. Hana bisa. Ijih na nyang pakai sendok, musti pakai sendok. Na nyang pakai tangan. Nabi tanyoe makan tiga jari. Betul. Peue nyang geupajoh lé Nabi? Kurma, roti. Tanyoe gulèe meusantan hana bisa lé neuh. Pajan lheueh. Tanyoe meubuka keunong gulèe meusantan lé neuh jaroe, bak tarawèh kali nyoe mantong pingan bu. Paki cit teungku, geunyoe ju. Ha. Kuat ju ji. Ada kan lagèe nyan ji. Peusiblah ju, turit tu, tu aja. Ya. Bèk rayeuk-rayeuk that cit. Jrai dalam. Ya, ya, jrai dalam. Sebab na sebahagian tanyoe manusia nyoe bang kan, suok tanyoe oh aye nurot babah. Pu, pu, pu. Sipak keudeh, sipak keunoe uet, sipak keudeh, sipak keunoe uet. Bèk lagèe nyan, beuseulo baju. Nah, beuseulo. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang dapat membatalkan pahala puasa nyoe dalam, yaitu memenuhi perut ketika berbuka dengan makanan yang haram atau yang syubhat. Padit rugoe tanyoe kakak tateun deuk bang dari beungoh trok seupôt, sementara ketika kita berbuka dengan barang yang haram atau yang syubhat. Nyan saban lagèe tapeugèt saboh rumoh bak teungoh kota, gedung selesai kita bangun, kotanya kita gusur, hana manfaat. Kemudian yang seterusnya adalah yang dapat membatalkan pahala puasa, yaitu ketika berbuka terlalu kenyang. Trok. Sebab syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe lam bulan Ramadhan dua boh watèe. Dua boh watèe. Cot uroe, rab-rab meubuka. Meunyoe cot uroe tanyoe mantong iblang, iblang jeureunéh juga. Ilueng jeureunéh. Meunyoe jeuet keu lôn jieb, meunyoe jeuet keu tajieb, mangat matai tajieb. Makajih nyoe abang-abang dan bandum, meunyoe keureuja lam puasa diblang bang, poh 7 tajak, poh 11 beukatawoe. Poh 3 tabeurangkat, poh 4 tawoe, atau poh 2, poh 4 tawoe. Lagèe nyan jih. Batasi biôh keureuja tanyoe lam buleuen puasa. Sabab pakon? Bak keureuja lam puasa nyoe keuh syaitan teuk dibisik dalam hati tanyoe jeuet meubuka. Nyoe pulang ka 16 watèe, 15 watèe. Buka aju, kang buka aju, kang buka aju, kang peulaén do. Nyoe bajèe uroe raya aneuk gohlom na, péng ka hana. Nyoe beulanja di rumoh ka hana, meunyoe ka puasa hana ka keureuja, meunyoe ka keureuja hana, hana ka keureuja hana beulanja, jih keuwajéban ka. Kamoe buka aju. Na pokon do Tuhan maklum keuadaan ka. Dak kamoe buka dak hana beungèh Tuhan. Ka ureueng keureuja, ka ureueng hana, kamoe buka aju. Inoe keuh syaitan. Watèe nyan tapeusalah Tuhan watèe nyan. Hana peue-peue, hana Tuhan, hana beungèh Tuhan. Karena keuadaan ka lagèe nyoe Tuhan cit nyang tukang peugèt. Meukarat ka lagèe nyoe Tuhan nyang tukang boh. Tuhan maklum keuadaan ka, kamoe buka laju. Buka laju. Inan geutanyoe wie uneun hana ureueng taseunom ju lalueng tigo. Ka toe tateungoh. Menyesal kita setelah itu nantinya. Ha, nyoe beuingat. Kemudian yang kedua, pajan lom toe syaitan ngon tanyoe, watèe keuneuk-keuneuk meubuka. Jaga lom. Siat-at mata tanyoe bak jue. Kalau lewat jue. Padahai deuk tanyoe hana lé watèe nyan. Haus tidak kita ketika itu. Tapi mata siat-at bak jue. Pakon? Dipeubudoh selera makan tanyoe lé syaitan. Budoh selera makan. Maka tanyoe nyang agam dak jeuet lam puasa nyoe bèk sering tajak bak dapu. Kalon gata meja na. Nyoe, nyoe ilèe enteuk, kemudian kutambong ngon nyoe, kemudian kutulak ngon rujak biôk, kemudian baru ngon iboh timon, kemudian baru tarék ukoh. Nyoe bèk, paki cit. Peuteun. Peuteun. Cok ie. Nyoe nyoe teuh meubuka. Ilôn kalau lôn di rumoh meubuka bang, langsung lôn pubu ju. Hana pajoh-pajoh kueh lé. Tong pubu ju. Cok ie, jép. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya. Kemudian jieb ie biôk, kemudian jieb iboh timon, cok timon bu, bu, bu ju. Pajoh ju bu. Lheueh pajoh bu, seumayang. Seumayang. Nyan lheueh nyan bang ya. Tapi bèk bu tamah haji. Ilôn ojek lagèe nyan di bu tamah hana pat iduek lé teumpat timon bu. Model reuloh-reuloh siblah-blah hai. Bèk cit lagèe nyan, bu biôh doh. Keuseulamat nyawöng doh. Atau tameubuka, ya kan? Pajoh kueh sikrek, tulak ngon ie, piep rukok sibak. Kalau mil peuhabéh sibak, kalau samsu bèk. Mil peuhabéh sibak, kecuali samsu boleh teugiléng. Di kona giléng ah. Peuteubiet bakong di luwa. Jadi teutarek lagèe asap kereta apui. Nah. Nyang peuhabéh sibak, lheueh nyan paksa droe seumayang, lheueh seumayang ujoe peurasa teuk, insya Allah hana teurasa lé deuk tanyoe. Ujoe kan? Ha, tapi meunyoe tapeudiyeu inan ikeue makanan. Nyoe glah beutimon. Nyoe payah lheueh dari babah tanyoe nyang ka pupuk nyoe. Abu mak bunga, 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 bunga. Cit han lheueh hi. Peulheueh siat muah, muah, muah dah. Nyang meubuka 12 jam apa tanyoe agam biasa? Tanyoe agam bah. Ie siblah, kué siblah, rukok siblah. Gitu. Gitu. Rata hana teumé piep lé rukok, ha. Sak laju ilée, sak laju ilée. Igob meugeureuek angén iteubiet tanyoe, barô rhom hai teubiet lom. Nyan duek peunoh. Nyoe patut pahala puasa nyoe. Ilôn Teungku lôn meumita cara haleue Teungku. Ngon nyang haleue kumeumita Teungku. Beutôi. Lôn pajoh pih barang haleue, dak troe pih barang haleue Teungku. Beutôi. Allah sangat benci kepada perut orang yang dipenuhi dengan makanan yang halal. Peulom nyang hareuem. Engka cateueng, meunyoe itu, kalau seandai jih glang tanyoe bisa dimusu itu meunak i dalam. Ih, muat peue-peue nyang na geulanteue. Padahai hana bisa dimusu. Maka peuteun bang biôh-biôh, peuteun, peuteun. Iji kan? Perkara yang dibenci oleh Allah, mengisi perut dengan makanan yang halal terlalu penuh. Beungéh Tuhan geutanyoe, banci Allah geutanyoe. Perkara yang makruh, walaupun tapeubuet nyan makruh hana meudesya, Tuhan banci geutanyoe. Kan? Maka buet-buet taleuek nyan walaupun jeuet buet taleuek, meuguncang aras. Allah benci kepada orang yang suka mentalak. Dia tu maleuek. Makanya meunyoe teukeudi na beungéh ngon inong, sundek ngon inong, bék peuteubiet-teubiet kata-kata taleuek. Kiban cit, peuteun-peuteun até lé. Ingat keu aneuk, ingat keu keuluwarga, ingat keu ureueng chik tanyoe. Hék that ureueng chik tanyoe bak dimeuuseuha untuk dipeukawen tanyoe dilée. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran yang akan menjadi lampu bagi kita ketika sampai di dua alam nantinya, alam barzakh dan alam akhirat. Al-Quran nyang toh, nyang keu bacaan Al-Quran nyang tatem baca. Makanya nyoe ibu-ibu, 16 uroe teuk, 14 uroe teuk tapuasa nyoe. Bék panyang, biôh jeuet. Bék saboh surat, saboh ayat jeuet. Woe tarawih buka siat. Atau lheueh seumayang maghrib buka siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Kadang ôm karat dak kalau habéh jih. Malam teungoh, allamal Qur'an. Sadaqallahul azim. Ya. 30 uroe, 30 boh ayat meudeungoe. Lanjut. Daripada hana. Padit ramé tanyoe kakak nyang mengakui Al-Quran kitab suci, na nyang 5 thon, 6 thon, bahkan na nyang trok 10 thon belum pernah, tak pernah kita menengok Al-Quran. Nah, ya. Nyoe adik-adik yang muda-muda deh. Betapa banyak daripada kalian yang tak pandai membaca Al-Quran itu kitab suci kalian. Hana carong tabaca Quran. Makanya peugah lé Pak Geuchik bunoe, untuk pemaju agama, pemaju gampông diserahkan kepada pemuda-pemudi, setidaknya kalian bisa Al-Quran. Beutatu'oh cara seumayang. Bukan cuma administrasi gampông atau nyang muphom tanyoe, tapi keagamaan kita juga mengerti. Meurunoe baca Quran. Kalau kamoe di Labuhan Haji deh, Bapak, lam buleuen Ramadhan lagèe nyoe na beuet inoe bak meuseujid inoe. Inoe na? Hana lé, oh? Na? Sama. Ha. Na deh. Nyoe adik-adik lôn. Tanyoe nyang hana carong beuet. Tameurunoe bak teungku kadang tanyoe ka rayeuk malèe. Duek inan. Ka lam Quran. Enteuk lé nyan main HP lom. Piôh siat main HP, ya. Kon teupiôh sabe dah siat. Lheueh beuet enteuk tutoh beutôi teungoh beungoh. Kalau inan, kawan tameurunoe. Kapan lagi kalian bisa belajar, mau belajar tentang Al-Quran? Beuet. Nyoe adik-adik nyang beuet. Kalau kamoe idéh, Bu, kon na diintat kué. Dari luwa gampông kon na keunoe jatah kué, intat keu ureueng beuet. Inoe na? Alhamdulillah, tamah beutôi. Nanti bèk salah kheun. Teu'uh até awak nyoe. Sabab ureueng nyang beuet bak masjid nyoe, ibu bapak, sibuleuen peunoh nyan dipeukhatam Al-Quran untuk peuglah fardu kifayah. Sabab lam saboh gampông nyoe beuna sidroe nyang khatam Al-Quran. Sithon beuna sidroe, meunyoe teukeudi hana ban saboh gampông tanyoe desya. Jadi makai na beuet lam meuseujid lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe geupeugah beuet lam meuseujid keupeue? Untuk peuglah fardu kifayah. Awak nyoe teungeut di rumoh, kamoe beuet inoe makai intat kué. Jadi meunyoe awak nyoe intat ayam mangat keu biôh, nyan maksud jih. Bèk keu boh godok sagé nyang kira-kira ka kreueh lagèe kayèe, ya. Leumbut-leumbut, alhamdulillah. Kupi ya sigoe kupi susu. Mangat that até kamoe meuseujid inoe. Beururup, ya kan? Beururup intat sigoe-goe keunoe. Dan tanyoe dek nyang beuet bak meuseujid lagèe nyan cit. Meunyoe gohlom gèt tupat tajwid bèk karat ngon mic ilèe. Enteuk tapeugah enteuk awak gampông hana jeuet lé teungoh baca Quran nunggu. Ka beungèh keunong ayat Quran. Kon keu ayat Quran na beungèh keu awak nyoe, keu su awak nyoe. Beulaku ya ngon tah na dua peubeda, bèk mic ilèe, bèk mat mikrofon. Afala ta'qilun. Nyoe deh lagèe nyoe. Tuhan sakét até deungoe. Tapi coba kalau mangat pun awak nyoe. Hana umat muslim nyoe nyang banci deungoe bacaan Al-Quran. Bila na lam batin nyoe terasa terganggu ngon ayat Al-Quran, kakak ibu, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Abu Lahab mantong galak ngon Abu Jahal deungoe Quran. Pernah awak diboikot Al-Quran di Arab nyan. Wahai penduduk manoe, penduduk Quraisy, tanyoe payah taboikot nyoe hana meu'oh. Pakon? Ramé awak tanyoe tamong Islam, tamong agama Muhammad karena ideungoe bacaan Al-Quran. Luar biasa sihirnya Al-Quran itu. Jadi kiban cara Bang Hab, ikheun lé Abu Jahal. Geuh nyoe cara nyoe, taboikot. Boikot akibat meunyoe na Muhammad dan sahabat Muhammad membaca Al-Quran, yutôp geulinyueng bak awak tanyoe. Mak, oh lagèe nyan, Bang? Lôn bang kah lagèe nyan jih. Mai bak lôn lagèe nyan jih. Boh pengumuman kepada penduduk Quraisy semuanya, bila kalian mendengar Muhammad dan sahabatnya membaca Quran, tutup telinga kalian. Jangan kalian dengar. Suatu saat nanti kalian akan meninggalkan agama nenek moyang kalian. Ramé syedara tanyoe nyang ka ikot sabab ideungoe Quran. Tôp geulinyueng. Setuju, setuju. Ka jeuet. Siuroe dua uroe, Abu Lahab hana ideungoe Nabi baca Quran. Hana peue-peue. Meugantoe minggu, ada terasa berkeinginan lam batin Abu Lahab nyan untuk deungoe Nabi Muhammad baca Quran. Tapeugah hana mangat, oh mangat baca Quran, tadeungoe su Quran. Nyoe tadeungoe Muhammad baca Quran, tanyoe boh peuraturan. Bèk deungoe, ka tanyoe teuma buka. Ah, nyoe meunyoe kuteubiet wak deungoe Muhammad baca Quran, ti ikalon malée Lahab, malée Jahal, ka nang peue tu. Malée. Kira Abu Jahal malam nyan teuingat keu nyan jih. Jak deungoe di Bang Lahab nyang na meupeue-meupeue boh peuraturan. Susah kok tu. Takeuneuk deungoe keunong peuraturan. Han tadeungoe hana mangat deungoe tanyoe. Iya Abu Jahal deungoe nyan jih Abu Lahab. Nyoe malam nyoe bah kuteubiet kujak rumoh Muhammad. Kon Jahal pasti deungoe. Pasti deungoe. Sebab Nabi teungoh malam baca Quran. Hai, di Abu Jahal pih lagèe nyan. Nyoe malam nyoe kujak rumoh Muhammad, Bang Hab pasti deungoe. Ha, kujak aku. Sidroe tamong rot blah deh, rot blah noe, sidroe tamong rot blah noe, kama Nabi na. Trok bak sagoe nyan, teungoh meujeungeuk, bandua meujeungeuk. Ai, kheun lé Abu Jahal. Bang, bang. Ho. Peubuet bang nyoe, bang? Mai kah buet nyoe. Jih sabab meunyoe bèk keunong tanyoe, kai tanyoe, tanyoe juga ilèe. Peubuet bang nyoe. Ikah peubuet nyoe. Teuadé bandua bak sagoe nyan, teuduek. Dak tapeugah dak barang gaki, oh mangat su bacaan Al-Quran nyoe lah. Nyang geunyai lôn di malam lé teungeut nyang keudeh nyan teuingat lôn pike lôn malam nyoe kah teungeut kah jaga geura. Ilôn pike bang teungeut bang kana bak sagoe ngaji. Malam nyoe teubiet ka. Nyoe sép dua-dua dah nyoe dong bak gobah di bagong nyoe. Lagi Abu Lahab nyoe galak deungoe bacaan Al-Quran. Kalau geutanyoe, cuman nyang kira-kira tajwidnya beres. Kan lagèe nyan jih. Irama na mubiuk dan palek-palek. Bèk ibayati bak soal, bak jawab, jawabul jawab ka hijaz. Talawok-lawok. Di teungoh-teungoh tapeuduek kak mané biuk. Manya beungèh gob. Lagèe nyan, kon beungèh bak su Al-Quran. Maka beuet ju Al-Quran beuet. Nyoe adik-adik lôn belajar kalian Al-Quran dengan baik, insya Allah Al-Quran nanti yang akan membantu kita ketika sampai di hari akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, karena Al-Quran akan sampai pada hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Baca Quran. Bang abang, baca Quran. Tanyoe teungku-teungku baca Quran, bèk tapeusép ngon teungku tanyoe, han tatem di baca Quran, han sép ngon teungku-teungku tanyoe nyoe. Makanya adik-adik nyang gohlom carông baca Quran deh, maka sulitlah bagi kalian nanti untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir di alam barzakh. "Wa ma imamuka?" Meuteun singoh han tateumé jaweueb, "Al-Qur'anu imami," apabila kita tak pandai membaca Al-Quran itu sendiri. Maka abang-abang teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meurunoe deh, meurunoe baca Al-Quran. Abang, meurunoe. Ibu, meurunoe. Meunyoe hana carông, lakèe meurunoe bak lakoe. Hana item peurunoe lé lakoe, wajéb bagi sidroe lakoe jak mita gurèe untuk inong untuk peurunoe Al-Quran. Sebab nyan fardhu ain. Fardhu ain, setiap harinya kita berkekalan dengan dosa apabila tak pandai membaca Al-Quran.